calma. Sta tranquila, tranquila. Anche a Caracas. Io non so dove abita, perché appuntamento alle 8.